Oh ini loh kak. Ini ada Little Pony, ada Doraemon, ada Samsam. Yang mana? Oh ya. Iya, Samsamnya ada yang pink, ada yang white. Oh yang Doraemon. Ada yang Pokemon. Ada yang Little Pony juga nih. Little Pony-nya. Ada yang Little Pony. Iya, bingung milih. Bingung milih. Gaduh-gaduh kepala. Ya, apa Little Pony? Samsam. Malah yang itu, enggak Itu. yang ini lucu nih. Kan udah apa? Yang Little Pony. Ini kan udah pernah. Yang ini kan belum. Coba yang baru aja ini. Jadi kalau sama Samsam. ayah dibeliin dua. Samsam sama Little Pony. Kasih kartu tantenya. A few moments later. Hai teman-teman, aku punya Indri Joy. Indri Joy apakah itu kah? Bayi Pony. Nih jadinya gini kak. Nih ditempelin. Nih kan ditempelin terus ini nanti ini diapain ya? Dimasukin di sini. Itu bukan, itu karet. Iya kan gini. Nih. Itu Kadang- karet. Terus ini masukin lagi. Itu. Hap. Tuh. Ya, di dia gantungan kuncinya. Itu ke sini. Oh, ini dimasukin. Ini belum. Eh, Ini belum. jadi gantungan kuncinya. Apa itu? Oh iya, ketinggalan. Yang kecil ketinggalan. Nah, jadi kan gantungan kuncinya. Yang tadi yang ketinggalan tuh taruh sini tuh. Kecil-kecil nih. Ini gantungan kuncinya. My Little Pony. Ini apakah? Rainbow Dash ya?